Oke, waktunya kita pulang, pemirsa. Selamat tinggal Tongkonan Sepon, Aparan. Tongkonan Sepon Tapparan, pemirsa. Sule maki'. Kita berangkat dulu ini. Halo. Maaf ya, anak. Pira raka kosong? Kosong sia raka? La sule mbara ya atau? Oh. Bawa mami kan, harus ini pan iban. Yo. Tapi mami di tripod le. Tripod, baterai cas banasangi. Oke mi, yo, yo. Wih. Wih. Nda melendokan tu salang, la napake tanta manasu lo. Wah, iyo, ri tole. Oke. Oke, guys. Kita pulang. Waktunya kita pulang. Dorong, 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 dorong. Dorong sepeda motor na ambil. Oh, anu deh. Buat apa nanti? Iyo. Oke. Imbi pale melo jolo langan ni nanti na. Tuh, itu dia. Deh. Apa tu mati nak main yang lagu sana. Motor aku motor. Oh. Iyo. Oto anu te. Oto trek. Film ki mituk te, pemirsa. Baru ku mau parkir pikam. Oh. Wow. Kita kembali di Tongkonan Kaladun ini. Wow. Selamat datang kembali di Tongkonan Kaladun, pemirsa. Keren. Kaladun. Tongkonan Kaladun. Oke, guys. Oke, kita pulang dulu, pemirsa. Keren Tongkonan Kaladun. Tapparan. Mantap juga. Objek wisata. Nah, jaringan di Tiong ini, nah. Kopi-kopi dio lah. Eh? Kopi-kopi. Kopi-kopi dio lah. Itu meriam. Ayo, kopi-kopi. Jalan kopi-kopi. Buka, ada bengkel tadi, mana? Hah? Jembatan ni. Buka. Setelah kau sini berhenti, kau ke rumah, ro. Maringko, ya? Iya, maringko juga. Karena pasangan nanti bisa keren. Tena duka ri jong di tramol na kapangan. Karena rata. Kaya bengkok tu gir ditiro. Seperti itu. Ya. Segini di kota rumah sakit. Wah. Ini kaya sedikit kamu tu gir restoran tele. Iya. Lain no ini tu. Ya. Dalam kini mi teparan, pemirsa. Aspal mulus. Tapi kalau kita jalan kayak di atas bendi. Eh? Terus ini. Umar, bengkel lagi deh. Nah, contoh. Eh? Contoh. Ini juga ya. Atau den ko oli-oli bang dolo sidi' ke. Den oli la motor, bro. Oli, oh? Oli rante? Iya. Oh iya. Oke pale, bosku. Ada bengkel tu. Oh. Tah, tu baru te rante te. Nah, ini te ke Pamekasan. Iya. Nah. Mau gergaji. Iya. Iya. Eh? Apa? Jona ribuka te ragu na. Oh. Yo, maki losso, pemirsa. Kita kembali ke losso. Kalau berhenti dulu, kita mau tabe. Pada kue oli. Oke.